الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер темаялде рилълъинегӀан цебе цо дагьабго бицизе букӀаралдасан ккола. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда гӀелму ва гьединанго динияб иш чияс хӀаракат бахъизе кколеблъи Аллагьасе гӀоло жинца гьабиз, хасго гӀелму тӀалаб гьабураб заманалъ. Аварагасул хӀадис букӀин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, щив чи вугониги Аллагь разилъи тӀалаб гьабулеб жоялдасан гӀелму букӀа, цогидаб букӀа, гьелдасан дуниял тӀалаб гьабун, гьев чиясда алжаналъул махӀ чӀваларин абун. Нилъеда лъазе ккола, гӀалимзаби, гьединанго дугӀатал, халкъ исламалде ахӀулел гӀадамал кӀиго куцалъ рикьулел. Цо рикьулелъи жодоца Аллагьасе гӀоло бажарухъе хӀалкӀун хӀаракат бахъун гьеб иш тӀубитӀулел, цогидал загьиралдан жодор дин абун бугониги, батӀиналда жанисан цӀар балагьи, хъулухъ балагьи, дуниял тӀалаб гьаби ва гьелда релълъарал цоги-цогидал хасал мурадал жодор ругел гӀадамал рукӀулевлъи. Ва гьелъие мисал бачила нижеца нужее. ТӀоцебесеб Аллагьасе гӀоло рукӀулезул мисал щибилан абунани, гьеб ккола МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи. Жив Дагъистаналъул муфтилъун чӀезавула гӀурус генералас жиндир заманиялъ вукӀарав, жив чӀолареб махалъ, вас хӀалтӀуде вачӀаниги гӀелила, цинги жиб-жиб нуха мун вачӀичӀонигин абун дур вас ХӀабибуллагь, кӀиго лъагӀелги цӀан жинца гьабураб бу Дагъистаналъе муфтилъи. Гъосда абулеб букӀун мун харж бусизе вачӀайинан. Метер вачӀина, метер вачӀина абун бусичӀо тун, цинги гъоз гъов вукӀулев рукъу столалда тӀаде рехун, столалда тӀаде рехун букӀанила гъов. Цинги гъов срокги лъугӀун Къарахъе улаго русулъе цӀулде, басрияб ретӀелги ретӀун улев вас кисине бугеб гъолда квер кӀутӀуланила: «МухӀаммад, гьалъин гурищ мун гуккарав, МухӀаммад, гьалъин гурищ мун гуккарав», – абун. Русулъе щвезегӀан нухда ратарал мискинал язихъазе бикьун лъугӀизабунила гъос гъоб. Гьеб нижее бицана Хъвартихьунив вукӀарав нижер мугӀалимас, Аллагьас жиндир даража тӀадегӀан гьабеги. Ва гьединанго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀи, рахӀимагьуллагь, гъосул жиб-жиб дарс бахъулел гӀолохъаби рукӀулан. Цинги гъол кассетаби ричулан гъол гӀолохъабаз. Дал-макъал жал гъолги рукӀинищха гӀемерал дарсал чанго анцӀан санабаз рахъулел ругел. Гьанже цо къуялъ гъосухъе суал бачӀун бугоан, дур гьал кассетабила хираго ричулел ругила, гьал учузго ричизе бегьуларищин абун. Нижедацин кколан гъосиеги цо доля букӀулеб батилин гъубасайилан. Нужедаги чангияздаги кколеб батила, камера цебелъун бахъулаго исламский тукада дица хъвараб тӀехьги бихьанани, кагӀан доляда яв кӀикӀунисесе букӀулайилан, гьеб ишкал тӀагӀиялъе бицулеб жо нецебха. Гъос абуна, гьаниб балагьела, вацал, абуна гъосха, нужеда кколеб батилила жиндие гьалдасан жо бугеб абун, жиндие кепекалдаса гьечӀила абуна гъос, валав къурш, гъурущ жиндие гьелдасан гьечӀил. Нужее къварагӀан гьел учузлъизе нуецаги рахъейила, нуецаги тӀиритӀизарейила, конкуренция бугеб маха жо учузлъулин абун. Гурищха? Конкуренция гьечӀеб маха чияс жиндирго багьа лъула хазяин барияб мух. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. ХӀакъикъаталда чанго тӀехь кьабурав жив вугониги, чанго санабаз дагӀват гьабурав вугониги, чанги нус азазар кассетаби, дискал жиндир ругев, хулеб махалъ гьев чи хварав жиндир кисини 75 гъурущгих. Ва хъизамалъ цинги гъосул лъималазул лъималазухъе ахӀулеб бу, цее йикӀарай чӀужуги хун хадуй ячаралъха. АхӀулеб бу нужер кӀудиясуца чед бусизе гӀарац тун гьечӀила, цинги цо чедги бусун щейила рачӀуларилан бичӀчӀулеб гури. Хадув цинги хварав гъосул кисиниб халабидал, 60, 75 гъурущ гурони гъосул кисиниги батичӀеб. Гьединанго МухӀаммад цинги Мирза Мавраев, эвги Дагъистаналъул бергьарав гӀалимчиясул вас МухӀаммад ГӀали ЧӀухъиясул Буйнакскиялда букӀараб печатхана жинца хӀалтӀизабулев вукӀарав. Гъос авалалда хъвалеб бу жиндирила гьаб библиотека, типография гъуркье чӀараб бугила тӀалибул гӀелмуясе тӀехь щвезабизе гьесдасан гъурущ тӀалаб гьабичӀого. Гьес халкъалъе гьабулеб гӀелму тӀибитӀизабиялъе гӀологи Аллагь разилъиги тӀалаб гьабун, хадуги хъвадулев ву: «Ва настамидул магӀуна миналлагьи тагӀала», кумек Аллагьасдасан тӀалаб гьабулинамха. Гьаб исламияб дин гьединал чагӀаз эхетараб жо буго гьаб. Гьаб исламияб дин гьечӀо крахобораз эхетараб жух. Ихласги бугел, варагӀги бугел, такъваги цинги бугел гӀадамаз. Гьелъул параллель бусанани, дандбитӀизабун. ДандбитӀизабун бусани, Кавказалде вачӀарав цо гӀалимчияс, довги докторха, Шамалъул ракьалдаса. Дов вачӀарав контрактги хъван муцӀалъе 300 000 гъурущ. ЛъагӀалил ахиралда 13 муцӀалъе кьейилан чӀаравги вуго, 13 муцӀалъе, ще дозул контракталъул къагӀида гьединаб букӀулев. Гьадуцинги дос тӀалибзабазда абулеб бугила, нуца тӀухьдул рахъун кьабун ричун бизнес гьабейин, жу гьелдалъун бечелъарав чи вугинав бичӀчӀулев гури. ХӀакъикъаталде гьеб понятие цӀаларал чагӀазул букӀизе бегьуларо. «Ва ман яттакъиллагьа яжгӀал лагьу махражан», Аллагьасукьа хӀинкъун щив чи вугониги, Аллагьас гьесие захӀмалъиялдаса урчӀи кьула, «ва ярзукъгьу мин хӀайсу ла яхӀтасиб», рекӀеда гьечӀеб бакӀалдаса, захӀмалъиялдаса урчӀиги кьула, рекӀеда гьечӀеб бакӀалдаса ризкъиги кьула. Гьеб буго нилъер букӀине кколеб понятие, нилъер гӀамалалъ гӀадамазе асар гьабизе кканани. Гьеб буго ал-Имаму Раббанияс мактубаталдаги рехсулеб, ХӀасан устарас къуддиса сирруяс Аль-Буруджул Мушайядаталда накълуги бусулеб бугеб, тадрисги фатва гьелъ киналъго пайда кьулила, «Иза кана халисайни ливажгьиллагьи тагӀала», Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀадго жиб бугеб заманиялъ, дуниялалъул кӀудулъиги, дуниялги тӀалаб гьабичӀого бичӀчӀулев гури. Гьеб мехалъ лъула нилъер хӀалтӀуда тӀад баракат Аллагьас. Цинги чан бугеб гӀемераб хӀалтӀи баракат гьечӀеб, чан бугеб гӀемераб гӀарац баракат гьечӀеб, чан бугеб дагьаб хӀалтӀи баракат лъураб, чан бугеб дагьаб гӀарац баракат лъураб, главный жо гьеб буго баракатлъи. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанго лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. Нилъ рилълъулел руго нилъер темаялде. Нилъеда лъазе ккола, тасаввуфалъул иш гьеб букӀи рацӀцӀалъиялда тӀад бараб жо. Аллагьасде улев чи вацӀцӀад вукӀиз ккеларищха? Нилъер букьарасда абунани, метер цо хӀакимасухъе ине вугин абун, дов чорокгойищ улев, вацӀцӀадгойищ улев? Дов вацӀцӀадго ула. Дос хӀаракат бахъула кӀванагӀан, бацӀцӀадаб ретӀел ретӀизе, берцинаб махӀ гьабизе ва гьелда релълъараб цоги-цогидал жал жинца къачӀазе, хьитазе гӀунтӀунги, лак бахун, крем бахун, кинабго досул букӀина по вкусу абухъе къачӀараб. Гьелъ Аллагьасде улев чиги жив вукӀине ккола жинца рацӀцӀалъи гьабун улевлъун. Загьирияб рацӀцӀалъиялдасаги цӀикӀкӀун батӀинияб рацӀцӀалъи жинца гьабун. Гьелъ хъвадулеб буго ТарсигӀул Жавагьир абулеб тӀехьалда тасаввуфалъул: «إذا قام المريد بين يدي أستاذه», муридила жиндир устарасда цеве жив чӀарав заманиялъ, ай, цинги устарасдасанха цеве жив чӀарав заманиялъ, «وكان طالبا للكمال», гъовги вукӀун камиллъи жинца тӀалаб гьабулев, «فليحافظ على التوبة», гъос цӀуни гьаби гьаби жиндир тавбуялда, мунагьал чури тӀалаб гьабун. «التي عاهده عليها», жинца гъо устарасе къутӀи кьун букӀараб. «وإسقاط مظالم العباد بالأداء أو الإبراء والمسامحة», гъо лагъзадери хӀукъукъалги жинца тӀаса кке тӀалаб гьабун, яги гъозда гьарун тӀаса лъугьайин, яги жинца гъозул хӀакъ кьун, гъол жинца тӀаса ккезарила. Щегурелъидал Аллагьасде улаго жив вацӀцӀадго вукӀине. Хадуб хъвадулеб буго чанго мухъалдасан, «وذلك», гьебила, «أن التوبة أصل هذا الطريق», тавбу бугила гьаб тӀарикъалъул аслу, гьелъ нилъеда бихьула устарзабаз, муридасда малъула авалалда жинца лъабго шагьадатги битӀизе, хадуб 25 нухалъ истигъфар, астагъфируллагьги абизе гурищха? Жив вукӀине жинца жиндир магӀнавияб, духовный рацӀцӀалъи гьабулевлъун. Гьелъ абуна: «Тавбу аслу гьаза тӀарикъ», гьаб тӀарикъалъул аслу буго ва асасу, фундаментги буго. «Ва аввалу маназилигьи», тӀуцебесеб муридас лъалкӀ чӀулеб бакӀги гьеб бугила, тӀуцебесеб. Гьелъ тӀуцебесеб бакӀ, тавбу, Аллагьасде вусси бугеб заманаялъ, Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамги бугунани, авал гвангъарасул ахир гвангъараб букӀулин абун, авалалда гӀадамазул хӀукъукъалги тӀурачӀого, хутӀаралги зулмабиги гьарун, гьерсалги рицун, гӀадамалги махсараде ккун гъов чи вугунани, гъов чи ахиралда Аллагьлъиялде щвезе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха, гьелъ абуна: «Ва асасу», тӀарикъаталъул кьучӀ, фундамент тавбу ккула, тавбуги щиб бугеб? ГӀадамазул хӀукъукъал жинца тӀурай. Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъ батани, гьебги тӀубазе хӀаракат жинца бахъи. Гьелъ гьеб тавбу бугила тӀарикъаталъул фундаментги ва аввалу маназилигьи, тӀуцебесеб мурид рещтӀулеб бакӀги. «Фамата сахӀат ва халусат лиллагьи тагӀала», доб авал чиясул сахӀихӀаб, кьучӀаб жиб лъугьиндал, гьединанго жиб бацӀцӀадабги лъугьиндал Аллагьасе гӀоло, «сахӀа ма буния гӀалайгьа», гьелда тӀад бараб жуги лъикӀаб лъугьула, «ва асмара», жинца пайда кьулебги букӀула, пихъ кьулебги букӀула, «ва мата фасадат», амма доб аслу, фундамент фасадаб бугони, хвараб бугунани, «фасада ма буния гӀалайгьа ва тагъайяра», гьелда тӀад бараб жуги фасадлъула, хвезеги хула. «Изил мабнию гӀалал фасиди фасидун», фасадаб жуялда тӀад бараб жуги фасадаб букӀулил. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. Гьелъ тавбуялъул шурутӀал руго нилъеда жал лъазе кколел. «Астагъфируллагьин» кӀалалъги абун кӀвараб нахъеги, жеги квеша-квешал жалги гьарун вугев чиясул «Астагъфируллагь» буго истигьзаалде гӀагараб. Гурищха? Махсараде кквеялде гӀагараб. Тавбуялъул къасдго щиб? Тавбуялъул къасд буго пашманлъи, ракӀбухӀи, Аллагьасде вусси, гъолдаса вахъизе къасд, ният гьаби, напсалда данде рагъ бай, кидаго напсалда гӀайиб чӀвалев вукӀи, гьеб гурищ бугеб? Гьел Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, Канзул МагӀарифалда хъвалелдасан ккола: «ВагӀлам, дуда лъайила, анна тавбата фи нафсиха тӀагӀатун», жибго тавбу, напс жибго халабун тӀагӀат бугила. Мисалалъе босани, мунагь ккараб маха чиясул ракӀ бекиги гӀодиги тӀагӀат ккеларищ хавха? ВугӀида савабу гӀалайгьа, Аллагьас гьелъухъ кири кьелилан къотӀи гьабураб. Ва амма завалул гӀикъаб ал-алим, амма гьелдалъун гӀакъуба гьаби тӀаса ккейин абунани, фагьува муфаввадун ила Раббил хӀалими ат-тавваби ар-рахӀим, гьеб бугила гурхӀулев, тавбу къабул гьабулев Аллагьасде тӀамун тараб бугила. Нилъ рукӀине бегьуларо, астагъфируллагь, гьинги абун, стонна-стон нилъер ракӀ чӀун бугелъул мунагь чурарабин абун. Нилъ кидаго хӀинкъиялда рукӀине гурищха? Кидаго пашманлъиялда рукӀин. Я Раб, дуца дир мунагь чураха, бетӀалла. Жакъаги абуна, метерги абуна, сейсаги абуна, лейсаги абуна. Я Раб, цинги ха мун дур загӀипав лагъасда гурхӀаха. Гури бугеб? Щай Аллагьас гъов тараб нилъеда лъаларелъун? Нилъ рукӀине кидаго ракӀ бекун Аллагьасдехун руссун хӀелулелъун. Нилъ Аллагьасдехун руссун хӀеланагӀан, нилъеца Аллагьасдехун руссун ракӀ беки загьир гьабунагӀан, Аллагьасул рахъалдасан нилъее рачӀунел фуюзатал, лъикӀал хӀалал цӀикӀкӀизейищ руго, дагьлъизейищ руго? ЦӀикӀкӀизе лъидал ругел, гьебги Аллагьасул рахӀму цӀуб ккола жиндир лагъзадерида лъураб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Сайфулла Къадияс гьаниб Канзул МагӀарифалда рехсулеб буго щуго шартӀ. ТӀоцебесеб: ан яндима гӀала фигӀли занб мин хӀайсул магӀсия, гӀисян букӀиялъул рахъалдасан жив гъов жинца гьабураб пишаялда пашманлъи буго. Мисалалъе босани, гъосул цо зарал ккун пашманлъун гуроха. Ай, Аллагьас цинги нахъчӀвараб гӀисян букӀун гьединан пашманлъи бугила. КӀиабилебги: ва ан ягӀзима гӀала ан ла ягӀуда илайгьи ав ила мисли халисан лиллагьи тагӀала. Жинца къасд-ният гьабун буго, я гъолде, я гъолда релълъараб мунагьалде жив вуссиларин абун, Аллагьасе гӀоло тӀокӀалъ вуссиларо, бетӀалла. Нагагьлъун цӀидасан гъов мунагьалде кканани, нахъеги пашманлъила, бичӀчӀулеб гури. Тавба гьабураб маха шартӀ гьечӀо гъов чи тӀокӀалъ вуссуларевлъун вукӀи, тавба гьабунин абун, Аллагь жиндир лагъ магӀсумияв цӀунаравлъун гьавун вукӀули, малаикзаби гӀадинан. ВукӀуларелъидал ракӀ бухӀила гъосул, вуссизе къасд букӀинаро гъосул, напсалде данде къеркьела гъов, цинги напсги бергьун, мунагь кканани, нахъеги пашманлъила, нахъеги Аллагьасдехун вуссила. Ва ан якъла гӀангьу хӀалан, хехго жив гъолдаса вахъиги вуго гъов, гъо мунагьалъулъ вугони, яги даимго гъо мунагь гьабулев чи вугонани, тӀокӀалъ гъолдехун вуссунгутӀиги вуго. Мисалалъе босани, гӀаракъи гьекъолаго гъо чи кантӀана. Гъос тавба гьабидал шартӀ бу, гьагъаб тавба гьабурал лахӀзаталъ гъос гъоб те. Гурищха? Гъос гъоб те. АсхӀабзабаз гӀадинан, Къуръаналъул аят рещтӀидал жодоца самгӀан ва тӀагӀатан абун гӀаракъи гӀодобе тӀураб. ГӀайшатица абулеб бу, радияллагьу гӀангьаялъ, Къурайшал рукӀанила кутакаласан гьекъолев жо бокьулев чи, жо бокьулев чи, авалалда аят рещтӀун букӀаран, гӀаракъи хӀарам гьабун гъоз гъоб гъодин толароанила. Гьел дагӀваталъул тактика, къагӀида, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас авалалда тана гъол, Къуръаналъул аятги бачӀичӀо авалалда, цин гъозда жаниб иман щулалъизегӀан. Иман щулалъараб маха аят бачӀидал, самгӀан ва тӀагӀатан абун гъоз гъов нахъе тӀуна. Гурищха? Гъодинанго тавба гьабидал, жив хехго вуссиги вуго, гъо мунагьалда жив вугониги мунагь гьабулевха. Мунагь гьабичӀого вугунани, тавба гьабидал тӀукӀалъ гъолде вуссиларин абун къасд гьабиги вуго. Гьединанго кколеб буго ункъабилеб. Жив вахъун ккев вуго жинца гьарурал зулмабасан. ГӀадамазда гьарурал зулмаби ругони, чияр бахъараб хӀакъ бугунани, гъоб нахъе кье буго. Гьединанго бахъичӀеб закат бугунани, гъоб закат кьеги буго, гъосда аскӀов закат бугониги. Яги гъоб гьечӀунани, цинги ха, закатги тӀад букӀун, закат бахъичӀев гъов вугони, гъосда тӀад хутӀула гъоб. Амма гъос бахъараб буцӀцӀи бугунани, гъоб буцӀцӀи кьела нахъе, цуясул бахъараб гӀака буго, гъоб гӀака кьела нахъе, гъоб гӀака батичӀони ас ккун тӀагӀизабун, гъолъул бакӀалда, гъолъул багьаялъул къадаралъул жо кьела. Гурищха? Гъолъул бакӀалда хисун, яги гъов хун вугони асухъа. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьеб ккола гӀадамазе кьезе кколел хӀукъукъал, гьединанго Аллагьасе кьезе кколел хӀукъукъал, бачӀеб как бугониги, кквечӀеб кӀал бугониги, ресги букӀун гьабичӀеб хӀеж-гӀумра бугониги, гьелда релълъараб цуги-цугидаб жо, гъос гъоб бахъила, гьебги ккола кьезе кколеб хӀакъ. Амма гьал нилъеца рехсарал шурутӀазул цунигияб тӀубачӀунани, нилъеда лъазе ккола гьев чиясул тавба абун тавбу букӀулареблъи. Щуабилебги ккола, Аллагьасдасан жинца мунагьал чури тӀалаб гьаби, жиндихъа ккараб мунагьалдасан жиндир мацӀалъ загьиралда «Астагъфируллагь» абун, рекӀецаги батӀиниялда, рекӀецаги «БетӀаллагь, дица дудаса мунагьал чури тӀалаб гьабула» абун. Гьеб рекӀецаги кӀалалъги абизе гьеб тӀадаблъун гьабулеб ккола Ал-Къади ХӀусейн вал-Къади Абу ТӀайиб вал-Маъвардияс ва гъайругьум, рахӀимагьуллагьу тагӀала. Амма хӀакъикъаталда цогидал гӀалимзабаз пашманлъиги жодоца тавбулъун рикӀкӀула, бичӀчӀулев гури? Пашманлъиги жодоца тавбулъун рикӀкӀула. Гьелъ Аллагьасул нухалде лъугьарав чи жив вукӀине ккола хӀакъикъаталда жинца рацӀцӀалъи гьабулевлъун. ХӀадис букӀи халабун: «Инналлагьа тӀайибун», Аллагь вугила вацӀцӀадав, «ла якъбалу илла тӀайиба», бацӀцӀадабгуни Аллагьас къабул гьабуларил. БацӀцӀадабгуни гӀамал къабул гьабуларо, рацӀцӀадал гурони гӀадамал къабул гьаруларо, бичӀчӀулев гури? КӀванагӀан чи вукӀине ккола жинца рацӀцӀалъи тӀалаб гьабулевлъун, магӀнавияб рацӀцӀалъи цӀикӀкӀун загьирияб рацӀцӀалъиялдасаги, гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьел ХӀумайд Афандияс абулеб букӀараб рагӀи ккола, къуддиса сирругьу, жиндейила ретӀел чӀухӀарал, ракӀал чӀунтарал гӀадамасаги басрияб ретӀел ретӀарал, ракӀал къачӀарал гӀадамал рукьулин абун. Гьелъ Аллагь балагьулеб бакӀ инсанасул ракӀ буго, гьелъ кӀванагӀан инсан вукӀине ккола жинца загьирияб рацӀцӀалъиялдасаги цӀикӀкӀун батӀинияб рацӀцӀалъиялде тӀаде кӀвар кьулевлъунги. Нуца халабе, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвавухъе, цо чияс хан тӀалаб гьабулев вуго жиндихъе гьубуллъухъ, тӀаса нахъе мина гъос къачӀалеб буго, азбар къачӀалеб буго, кафел ккун тӀутӀул чӀун, амма рукъу жанив, хан жанив ахӀулеб мусорный свалка гӀадин батулеб буго. Гъов ханас гъосие тамихӀищ гьабизе буго, сайгъатищ кьезе буго, тамихӀ гьабиларищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъер цӀикӀкӀараб кӀвар букӀине ккола нилъер батӀинияб рахъалде нилъеца кӀвар кьулеблъун. Гьелъ «Рисалату адаби сулукил мурид» абулеб тӀехьалда буго лъикӀаб рагӀи: «Фаинналлази такуну зимматугьу муртагьинатан бихӀукъукъил халкъ», хӀакълъунго гьев чийила, жив гӀадамазул хӀукъукъаз ккун вугев, гьезул хӀукъукъазе гъуркьлъалиялъун вугев, «ла юмкинугьу ас-сайру илал хӀакъ», гьесие рес бегьуларила жив Аллагьасде инех. Аллагьасде ине гьесие рес бегьуларо, щай гъов вугила вухьарав чих. Вухьарав чих. Гьелъ гъов Аллагьасде уларила. Гьелъго мурид абулев чияс хӀаракат бахъизе ккула, кӀванагӀан жинца цин гӀадамазул хӀукъукъал цере гьарула, Аллагьасе кьезе ккулел хӀукъукъасаги. Аллагьасул хӀукъукъал руго хӀеж-гӀумраялъгицин чуризе бевлел, амма гӀадамазул хӀукъукъал хӀежалъун ам тӀаса ккулеби? Кидавцин ккулар. Гьелъгъол хӀукъукъаздаса хвасарлъун гурунани гъов Аллагьасде ине виччан таравлъун вукӀулар. Гьелъ мурид абулев чиясе къварагӀанани жив Аллагьасдеги щвезе, хӀузурги даимлъизе, гъов вукӀине ккула жинца гъол хӀукъукъаздасан вурчӀи гьабулевлъун. Гьеб нилъеда лъазе ккулеб жо. Гъавсасул тарбиялда вугониги гъов гъуве щуларо Аллагьасде, хадур гӀудилел гӀадамалги тун гъоз хӀукъукъал ккураб. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикаму, хӀикамазул дарсида нилъеца бицараб бугониги, кайфа юшракъу къалбун, кинила ракӀ чиясул гвангъулеб, суварул аквани мунтӀабигӀатун фи миръатигьи, гьаб дуниялалъул кавнуялъул сураталги гъоб рекӀел матӀуда тӀад печат гьабун рукӀун. Кинила ракӀ гвангъулеб чиясул, кин гьеб рекӀеда хӀакъикъатги бихьул. Цо чиясул машинаялъул цебеса лобовой цӀордад 100 батӀа-батӀияб реклама чӀван батулеб бу, жив цо тукадегун вачӀизан цеве. Гъо чиясда рулалда нахъаги гӀодукӀун машин бачун бажарулеби? Кидавцин бажарулар. Ам кайфа ярхӀалу илаллагьи, кин гъов Аллагьасде улев, ва гьува мукаббалун бишагьавати, гъовги вукӀун вугев хӀала жиндир шагьватаз гудраран ккуравлъун, жиги-жуги гӀадамазул хӀукъукъазул гудрас ккуравлъун. Ам кайфа ятӀмагӀу ан ядхула хӀадраталлагьи, кинилаго Аллагьгун даимго хӀузуралда вукӀиналде хьуллъулев, ва гьува лам ятатӀагьар мин жанабати гъафалати, дов жунубав чи машгиталде гьукъулев гӀадин, гъафуллъиялъул жунублъиялдаса гъов вацӀцӀалъичӀевги вукӀун, гьединав цинги ха чи гъафлаталда вуго, кинила гъов Аллагьгун хӀузуралда даимго вукӀулев. Ам кайфа ярджу ан яфгьама дакъаикъал асрари, кинила гъос хьуллъулеб Аллагьасул балъголъалабазул тонкостал лъазе, Къуръаналда хурхараб букӀа, хӀадисалда хурхараб букӀа, вализаби шайихзабазул каламалда хурхараб букӀа, ва гьува лам ятуб мин гьафавати, гъовги вукӀун жиндир мунагь-гӀисян, хъущтӀелалдасан тавбу гьабун жив вуссизеги вуссичӀого. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ хъвалеб бу Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, Канзу МагӀарифалда цоги: «ИгӀлам, айюгьал ах, ле вац, дуда лъай, ас-салихӀу, лъикӀав, айядакаллагьу тагӀала биттакъва, Аллагьас мун щула гьавеяв такъваялдалъун, Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун. Анна тавбата бабун гӀазим, гьеб тавбу бугила кутакалдасан кӀудияб муцӀа бугилеб. Фи гьази тӀарикъати, гьаб Аллагьасде улеб нухалъул, хассатан, хассаб куцалъ накъшубандияб тӀарикъаталда, ва фи гъайригьа гӀамматан, накъшубандияб гуреб тӀарикъаталда гӀаммаб куцалъги, ва гьува мифтахӀу сагӀада, гьеб бугила талихӀалъул кӀул, ва канзул истикъама, Аллагьасда цеве витӀун чӀеялъул хазинаги, гьелъ истикъама ккола бищун захӀматаб жо, гьеб бигьаяб жо гуруги. Аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «Шайябатни Гьуд», Гьуд абулеб сураялъ жинда хъахӀарас баккизабунле щиб абун, «Фастакъим кама умирта», дуда амру гьабураб куцалъ витӀун чӀайилан букӀун. Нуца халабе армиялда букӀула смирнайилан. Гурищха? ВитӀун чӀезе ккани къуйнагӀанат дигамун, бигьаяб жо букӀулеби? Гьелъ истикъама ккола чи цинги дове-гьаниве гьетӀичӀого витӀун чӀе, хӀарамалдеги инчӀого, хӀалалаб жоялъулъги мубахӀаздеги инчӀого гъварилъуде, бакьулъ золотая середина абун жив гъувачӀе. Гьелъ абула, дуниялалъул рукъу истикъамаялда даимав чи къиямасеб къуялъ махӀшаралда тӀасан ине бигьалъулев вукӀулила, щегурелъидал Аллагьас досие бигьа гьабун, гьанив гъов витӀун чӀеялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. Гьединанго хъвадулев хадуги Сайфулла Къадияс: «Ва даражату салихӀин», гьеб тавба бугила салихӀуназул даражаги, «ва раъсу мали саликин», гьеб бугила саликунал, жинда тӀад Аллагьасде щулеб жуги гьеб бугила. Гьелъ устарзабаз тӀоцебе малъула вирдал гьарулаго радал бакъанида шагьадат битӀизе лъабго шагьадат. Ще, нилъ чанги тоха рагӀаби абизе рес бевулел рукӀи халабун. Гьединанго истигъфар, мунагьал чури, хадубехун цо алхӀамги лъабго къулуги, нилъеца цӀалун гьеб кье, лъикӀал, нилъер хӀусну зану бугел, Аллагьасул вализабазе, шайихзабазе, нилъеда нилъерго загӀиплъиги бихьун, я Раб, я БетӀергьан Аллагь, цинги ха ниж дур загӀипал лагъзал руго, дун дур загӀипал лагъ вуго, дуда цеве эхетизе нечунги вуго, цинги хал неца хӀусну занну гьабулел, цинги дуде гӀагарал, дур вализаби шайихзабазе гӀоло дуца дун вачахъуге, БетӀергьан Аллагь. Дуца дун къабул гьаве, БетӀергьан Аллагь. Гьагъаб бакӀалда инсанасул загьирлъулеб буго щиб жо бугеб? Факър. ХӀажалъи гурищ бугеб? ХӀажалъи. Цинги гъосие хӀакълъула Къуръаналъул аят: «Иннама садакъату лил фукъара», Аллагьасул рахъалдасан ругел мавагьибал ругелго фукъарал хӀажатал гӀадамазе, хӀелулел гӀадамазе, ракӀ бекулел гӀадамазе. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьеб тавба абун хадуб, чияс рукь гуризе ккола, рукь гуризе ккола тавба абун хадуб. Гьебги хъвадулев ву ТарсигӀул Жавагьир абулеб тӀехьалда: «Ал-мужагьадату тусилу илал мушагьада». Дуца напсалде данде рагъ баялъ, цӀакъ бахъиялъ, напсалъ букьу-букьухъе гьавизе чӀунгутӀиялъ тору гӀадинан, щетӀацаги гьединанго, гьелъ чи щвезавулила магӀнавияб куцалъ Аллагь вихьиялде, ай, рекӀел басираталда Аллагь вихьиялде. Ва гьия амрун ла будда мингьу багӀда тавба, гьеб бугила иш тавбуялда хадуб чара гьечӀеб. Гьел тӀарикъаталъул нухалде лъугьарав гӀоларо. ТӀарикъаталъул нухалде лъугьун вуго, гьанив мавлидалда кванана, дова мавлидалда кванана, хадуцинги къаде кьижарав чи маркӀачӀумаха вахъана, де бакъани какги бачӀого, хадуцинги къасе кьижана, сурду гьитӀина маха бакъ баккара маха как бана, гьанже гьеб куцалъ бардакалда гьуркьув вугогъав, Аллагьасе щвезе рес бугебиле? Кидавцин гьечӀо. Чиясда лъазе ккола, Аллагьасде щвезе кканани тавба абун хадув гъов вукӀине ккола жинца напсалде рагъ балевлъун, Аллагьасде улеб нухалъул цӀакъ бахъулевлъун. Гьелъ хъвадулеб буго: «Ва ман лам якун фи бидаяти сахӀиба мужагьадатин». Щив чи вугонигиха, цинги сахӀибу мужагьадатин, щив чи вугонигиха, авалалда цӀакъ бахъулевлъун гьечӀого, лам язукъ къатӀрата мин шарабил къавм, гьев чияс цо къатӀра тӀири, дов Аллагьасде щварал гӀадамазул магӀнавияб завкъалдасан гьес къурчӀуларила, чӀамуларил. Гьес чӀамуларил. Гьел Жунайдул Багъдадияс гӀадад абураб гурубгеб, авалалда жодода нахъ вилълъарав тӀувитӀанила, ахиралда жодода нахъ вилълъарав, ай, жодор ахиралъухъ балагьун жодоца гьарулел жо гьаризе лъугьарав къусанин абун. Ва ман занна аннагьу яфтахӀу лагьу бабун мин абваби тӀарикъ, щив чи вугониги жинда ккун, жиндие тӀарикъаталъул муцӀби рагьулин абун, ав якшифу лагьу гӀан шайин мингьа бидуни давамил мужагьада, напсалдехун рагъ байги гьечӀого, жиндие цо Аллагьас кашфу кьулин абун, фагьува магърурун, гьев гуккарав чи вугила. Гьединал гуккарал гӀадамал жакъа гӀемерал руго, гӀемерал руго. Чанги чи вуго хӀалазул бицизе лъугьулев, муридин вугев чи гъов, я хъатму гьалия салаталиги вачӀуларев, жамагӀаталиги вачӀуларев. Гьединал хӀалал жал гӀемерисел рукӀула шайтӀаниял, шайтӀаца гъосда ккезабун. Аллагьасул авамираздасаги рикӀкӀалъун бачӀараб хӀал илагьиябищ букӀулеб, букӀулебила? Гьебмаха цуяс габиз бел хъалиян бухӀулаго цо дие бачӀулеб пайиз щибха дуда лъалебинав? БитӀун букӀулебила? БукӀуларелъидал. Яги цуяс абиз бел анаша бухӀулеб маханиде вообще-го теркӀезавун чӀезавуз кӀоларго кӀулиламха. Нилъее лъазе ккола гьел хӀалал илагьиял рукӀуларелъи. Аллагьас амру гьабуралсаги рикӀкӀалъун, нагью гьабуралдеги гӀагарлъун, шагьват-лаззатаздаги рекӀун, чиясе бугеб кашфу хӀакъикъияб букӀуларо, шайтӀанияб букӀул. كما قيل, абухъейила: نظرت في الراحة الكبرى فلم أرها تنال إلا على جنس من التعب. Жу балагьанила кӀудияб рахӀаталъулъха. فلم أرها تنال إلا جنس من التعب. КӀудияб рахӀатха, ай, Аллагь вихьи, цинги мушагьада, жиндебги батичӀила рахӀаталдасан жиб щулеб. والجد منها بعيد في تطلبها, цӀакъги бахъун, гъобще рикӀкӀад бугеб заманиялъ, цӀакъги бахъунха, гъобще рикӀкӀад бугеб заманиялъ. فكيف цинги تدرك بالتقصير واللعب, кинила мун гъолда нахъ гӀунтӀулев, дуца кӀарчанлъиги абун, махсара-хучӀги абун, кинила мун гъолда нахъ гӀунтӀулев? Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьел тӀухьдузда хъвалеб ккола, нилъеца нусилъа нусго кьураб маха тӀарикъаталъ нилъее кьулила цо, гьединго загьирияб гӀелму батӀалъи гьечӀо, гьелъул хӀакъалъулъги гьебго хъваму. Нилъеца нусилъа нусго процент кьураб маха цогуни кьуларуги букӀун, нусилъа цо гурони кьечӀеб магъолъ нилъее щиб кьезе? Кьезе бугебиле? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколев. Цинги гъол муридзаби Аллагьасде щунгутӀи, цинги гъол муридзабазул тӀабигӀатал, тӀарикъаталда гьечӀезулги гъозулги батӀалъиго букӀунгутӀи, дуниялалъул авал шагьаватаз гъол гукки гъоб тӀарикъаталъул гӀайиб кколар. Я гъоб устарасул гӀайиб кколаро. Устарасул гӀайиб кколаро. Щай устарас кӀиго чиясе дару хъвадулев, гьав цояв сахлъулев, гьав цояв сахлъулев гьечӀо. Гьав цояв сахлъана, устарас бихьизабураб жо, радалисала кваназегӀан цебе, радалисала кванан хадуб, радалисала кваналаго бакьулъ, дов тухтерас бихьизабухъе дараби гьекъарав чи, дов сахлъила. Гурищха? Дов тухтерас бихьизабухъе дол дарабиги гьекъечӀунани, цинги, яги вообще-го дол гьекъечӀого танани, яги цо-цо гьекъана, цо-цо гьекъечӀого танани, гьебмаха дов чи сахлъунгутӀиялъул гӀайиб тухтерасул кколеби? Кколар. Гьебмаха гъоб устарасул гӀайиб кколар, гъоб ккола живго муридасул гӀайиб, дов тухтерасул гӀайиб кколаре киниги, дов тухтерас сагъ гьаруралги ругеллъидал гӀадамал, дол ще сагълъарал, доз бихьизабураб мангьаж нух цӀуниялъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола жакъасеб къуялъ гӀемерисеб муридзаби сахлъунгутӀи гъо тӀарикъаталъул гӀайиб гуро бугеб, гъо жалго муридзабазул гӀайиб буго, жодоца рукӀине кколел шурутӀал-арканал тӀуразарунгутӀи. Къуй щуго нуха фаризаяб какилъха цӀалулевха. Цинги, ай, как халабунха, ракагӀатал халабун гӀемер букӀинарищ гъоб? ЦӀалулеб АлхӀамалъул анкьго аят битӀизабун гьечӀунани муридас, гьев мурид абулев чи Аллагьасде кив гьев щулев? Щвезе рес бугевиле? Кидавцин щулар. Гьелъ мурид абулев чи цӀаруца гуккунги вукӀизе бегьуларо. Рес гьечӀо чиясе загьиралдасан батӀиналде инчӀого, цӀулакьо жаниса куне кканани цин тӀаса гъолъул гӀабил бекун гурони гъоб щвезе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ «Адабу сулукил мурид» абулеб тӀехьалда хъвалеб ккола 22-абилеб страницалда: «فإن المريد», хӀакълъунго мурид абулев чи, «لم يتميز عن غيره من الناس», цогидал гӀадамаса гъов ватӀа вахъичӀила, «إلا بالإقبال على الله تعالى», Аллагьасде вуссун гуруго, доздаса цӀикӀкӀун вуссарав вукӀун гуруго, «وعلى طاعته», тӀагӀаталдеги гъоздаса цӀикӀкӀун вуссарав вукӀун гуруго, والتفرغ عن كل ما يشغل عن عبادته, Аллагьасдасан жив машгъул гьавулебщинаб жоялдасаги жив вуссарав вукӀун гурого. Гьелъ абула гъосда муридин абун, гьечӀунани гъосдаги цугидасдаги гьоркьоб щибго батӀалъи букӀуларин. Нуца халабе, Аллагьасе вуссиги гьечӀунани гъосул, цинги тӀагӀатале вуссиги гьечӀунани гъосул, Аллагьасдаса машгъул гьавулебщинаб жоялдаги гъов вугунани, цохӀо муридин абулеб цӀаруца гъосие гӀей гьабизе рес бугеби? Кидавцин гьабулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Чан вугев чи, лъикӀаб цӀар жинда лъун бугев, амма как баларев, кӀал кколарев, дов цӀаруца гъосие гӀей гьабизе бугеби Аллагьас гӀакъуба-гӀазабалдасан? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги кколеб, нилъеца тӀадчӀейги гьабизе кколеб жо. Гьелъ исламалъул тарихалда жаниб тавбуги гьабун руссарал гӀадамал гӀемералу. Рисалатул Къушайрияталда хъвалелдасан ккола ал-Имамул Къушайрияс авалалда рехсул ругила чӀахӀиял вализаби, шайихзаби, жал авалалда мунагь-хатӀаялда жал рукӀарал, хадурехун тавбуги гьабун руссун, жал чӀахӀияб кӀудияб макъамалде жал щварал. Гьездасан вуго Фузайл бин ГӀияд, гьездасан вуго Бишр ал-ХӀафи, гьездасан вуго цуги-цугидал, цуги-цугидал. Гьелъ инсан цинги жив вукӀине бегьуларо мунагь-хатӀаялъухъ балагьун, тавбу гьабизе жив гьукъаравлъунха, гьукъулевлъун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола Аллагьас нилъедехун хитӀаб гьабулеб букӀи: «Ва тубу», нуца тавбу гьабейин абун. Ва тавбуги гьабун Аллагьасде чи вуссараб маха ракӀ-ракӀалъ гъов чи лъугьула хӀакъикъаталда Аллагьас жиндир мунагь-хатӀа чураравлъун, чураравлъун. Гьелъ нилъеда бихьула асхӀабзабазул заманиялъ МагӀиз бни Маликги, гьединго Гъамидият абулел кӀиялго бихьинчиги чӀужугӀаданги, жалго рачӀунел жодода тӀад хӀад чӀезабейин абун жодохъа зина ккедал, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Аварагас гьадин абун, додин абун, гъодин абун, гъол цинги мунилаха гӀаракъ гьекъун букӀун батийила, гьадинаб батийила, додин батийила гьам гурила абула жиндихъ гьадин кканинав. Хадуб гъосда хӀад чӀезабула, чӀинхица чӀвайха чӀужу ячарав чияс зина абуни гъов вугев. Хадуб гъолдаги чӀезабулаха. Гъой лъимер угьри бугей йикӀиялъ аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги гьеб лъимаца кӀиго лъагӀел байдал хахун, гьемаха ячӀайинан. Хаду ячӀула гъой лъимерги бачун, лъимадухъе чедги кьун Бичасул аварагила, гьанже чед кколеб бугил гьалъинан. Цогидал чи рукӀарал лъутуйнан гури бугевха, жинда гьеб хӀад чӀезабейинан. Цинги гъолъул хӀакъалъулъ аскӀов вугев сахӀабияс гъоб чӀезабун хадуб цо рагӀи абидал аварагас абула, нуца гьеб жо абугел. Гьелъул тавбу жиндир умматалъего гӀолила бикьанилан. БичӀчӀулеб гури, умматалъего гӀолинан. Гьединанго ккола исламалъул тарихалда рахъарал гӀадамасан Тавбат Аби МихӀжан абун. Гъовги ккола, Къадисияталъул рагъ бугеб заманаялъ гьекъезеги гьекъон, цинги СагӀд бин Аби Ваккасица жанив тӀамун вукӀула гъовха. Гъос абула жив жанив тӀамунила бусурбаби тушмангун вагъулевин абун. ХӀакъикъаталда изан чи хвараб рагъги гъов Къадисия, кӀудияб рагъ, ферсалгун рагъилуг. Гъо цинги СагӀд бин Аби Ваккаси разияллагьу гӀанхуясул чӀужуялда абула, дуца жив къватӀив виччайила, жинца дуе рагӀи кьулеб бугила рагъул майдан лъугӀидал чӀаго хутӀани жив нахъвуссизе. НакӀ хвананила, цинги ха жиндир давсундаса нуж гӀицӀлъизеги ругинаб. Гурищха? Гъолъ виччала гъоха, гъос кьураб къутӀи халабун, къутӀи халабун. Хадуб цинги гьекъаралъе гъосда тӀад лъезе букӀараб хӀад СагӀд бин Аби Ваккасица нахъе рехула, гъос рагъул майданалда бихьизабураб бахӀарчилъи халабун. Гъос абизеги абула тӀукӀа жо мунагьалде вуссизе гьечӀинамха. Гьединал тарихалда жаниб лъугьарал гӀемерал къисаби руго, гӀемерал къисаби. ХӀадисалда жаниб ккола, сахӀихӀияб хӀадис, Бану Исраилазул замания цо чи вукӀанила 99 чи жинца чӀварав. Цинги цо попасухъе индал довгин жо лъалев чин абун жиндие тавбуго букӀуларищин абун букӀуларин абидал довги чӀван 100 гӀезавурухъ. Хадув цинги цо гӀелму бугев, лъай бугев чиясухъе жо индал дос абула букӀулин тавбу мун гьав, мун вугеб бакӀги тун цоги рахъалде айин, духъа мунагь-хатӀа ккараб бакӀги тун. Дове улаго нухда Аллагьасул къадар тӀаде щведал, хулаго. Цинги гӀазабалъул малаикзабиги рахӀматалъул малаикзабиги къацандула, цинги гьал цуял гъов, цинги тавба гьабурав вугин, гьал цуял гьабичӀав вугинав. Гьанже гъозул хӀукму ккула рачӀайил нилъеца расстояние буцизе, дов мунагь-хатӀа ккараб рахъалдейищ цӀикӀкӀун буго досул гӀагарлъи, дов жив ине вукӀа рахъалдейищ цӀикӀкӀун буго амухъ. Доба рахъалде цӀикӀкӀунги батун, тавбуги гьабун жив ине вукӀа рахъалде рахӀматалъул малаикзабаз вачунанила дов вичӀулев гури. Элъ кидаго чи вукӀине ккола, астагъфируллагь, астагъфируллагь, жиндихъа кколеб мунагьги чиясда лъазе ккола. Цинги гъов лъачӀулъи буго гъафуллъи. Ва гьаб жоха дихъа ккара, астагъфируллагь. Чанги лъикӀал чагӀазул список букӀуланин ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда рехсулеб бу, къад къуялъ гьабущинаб жо хъвалеб къасе цинги ревизия гьабуланила. Ревизия ва гьаб лъикӀаб гьабун, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, шукру. АлхӀамдулиллагь, хӀамдан юафи нигӀамагьу ва юкафи мазидагь. Гьаб цуя ва квешлъи, астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Гъодина ревизияби гьарулел ругонани, цинги къиямасеб къуялде гъосул ревизия дагьаб батиларищ? Батиларила? Нилъеца абула, годовой отчётила, полугодовой отчётила ревизияйин абун жо букӀула, гъодинго ревизия абулеб тукаду проблема дагьаб букӀула, букӀулагури. Гьел ГӀумар асхӀабас абулеб букӀараб ккола, разияллагьу гӀангьуяс: «ХӀасибу анфусакум къабла ан тухӀасабу», нуца нужер напсазул хӀисаб гьабе, хӀисаб гьабизегӀан цебе, «ва зину аъмалакум», нуца нужер гӀамалги цӀе, «къабла ан тузану», цӀазегӀан цебе. Гьелъ ниж гъов Сириялдаса гӀебеде рачӀулаго самолеталда бихьизабураб грузалъе килограммал рукӀулан, цинги кинавго вукӀулан, весабазаги лъун сумка цӀалев, нагагьлъун килограммал цӀикӀкӀанани чанго доллар кьезе кколеб букӀун. Гурищха? Валлагь, нилъеца мухӀканлъи гьавулев сумкабазул цо шагьаралса цо шагьаралде улаго, амма гьаниса къиямасеб къоялде иялъул ургъел гьечӀо. ГӀакъубайищ дуба гьабизе буго, гӀазабийищ, щиб хӀал дуба букӀизе буго, гьелъул гӀадамаз ургъел гьечӀо, гьаниб сумкадухъ кьулел, цо кӀиго-лъабго тӀаде кьулел долларалъул гуроних. Гьеб жакъа бугеб проблема буго нилъеда гъоб материялъул гуруго, гьаб нилъ ругеб дуниялалъул рокъов жиб бугеб, ахираталъул рукъалъул нилъее ургъелги кӀварги гьечӀолъи. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, иншааллагьу тагӀала. Хьул буго нилъеца нужее гьаб хутӀараб тӀасияб дарсица цӀализе, баян гьабизе, бичӀчӀи кьезе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.